Kalaulah baginda Nabi alaihi yang diajar langsung oleh Allah yang berikan dia ilmu langsung dengan wahyu tetap tidak bisa diterima oleh semua semua orang. Inna Allah la yarfa'ul ilma intizaan yantazi'uh min qulubil ibad walakin yarfa'ul ilma biqabdil ulama bahkan sebagian besar orang pada waktu itu menolak Nabi alaihi salatu wassalam tetapi nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk tidak patah arang dan tidak pernah berhenti berdakwah Allah tidak mengangkat ilmu dengan mencabutnya dari hati-hati manusia tidak tetapi dengan mewafatkan para ulama mana yang lebih afdal ahli ibadah Ahlul ilmi Dari semua sisi Ahlul ilmi Lebih afdal daripada ahli iman Sampai tidak tinggal satu orang pun ulama Ittakhadannasu Ruusan juhalan Ketika tidak seorang alim pun yang tinggal Akhirnya orang-orang mengambil Para pemuka-pemuka yang jahil dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat barang siapa yang beramal untuk akhiratnya Allah akan cukupkan baginya urusan dunia saya so, ti zamanun ala nasi as-sabiru fihim qalqabit al jamarah akan ada satu masa di akhir zaman يتبعون الدين في مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفت بهم الملائكة wa dzakarahumullahu fi man indah tidaklah suatu kaum duduk di salah satu rumah Allah membaca ayat-ayat Allah dan sama-sama mempelajarinya kecuali turun kepada mereka ثم الصلاة والسلام على النبي الصادق الأمين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله الطيبين وأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين وأصحابه القادة الغر الميمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يمتاز فيه أصحاب الشمال عن أصحاب اليمين أما بعد فأوصي نفسي وإياكم أيها المسلمون وأيتها المسلمات يتق الله عز وجل رب الارض والسماوات فانه قد فاز المتقون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون فقال وإبو ابو سدى سدى ران سوسداري ومسلمين المسلمات الحاضرين والحاضرات wal mustami'ina wal mustami'at wal musyahidina wal musyahidat jemaah salat subuh di Masjid Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu bukan baru ataupun yang menyaksikan serta mendengarkan dimanapun berada Alhamdulillah kembali kita bersyukur kepadanya karena nikmatnya masih sentiasa menyertai kita nikmat datang ke rumahnya ini sungguh luar biasa dan Alhamdulillah ditambah lagi dengan nikmat duduk selepas salat subuh dalam rangka menambah dan meningkatkan ilmu dan ini jihad juga berat ya Pak ya berat kan Alhamdulillah Anda Alhamdulillah kalau susah bukan beban nikmat. Nah, jadi ini kalau dipikir dinikmati ringan tapi kalau dipikirkan berat. Oleh sebab itu jangan banyak. <laughs> Yang terlalu banyak pikir lah. Kalau dah yakin laksanakan. Ya Pak ya. ya. Karena Bapak karena banyak pikir lah enggak jadi-jadi dah tua pula. Kamu sini menemu sini Allah. Mudah-mudahan salawat dan salam kita sentiasa pusat menyertai majlis-majlis kita. Mudah-mudahan semakin banyak kita berselawat, semakin terbuka kesempatan dapat syafaat dari Nabi kita di hari kiamat. Dan mudah-mudahan kita juga dibangkitkan di bawah atau di dalam barisannya, di bawah panji dan benderanya. Amin. Kau muslimin dan muslimat doa kita juga tak boleh lupa dan luput untuk para orang tua kita ayah ibu datuk nenek paman-paman bibi-bibi dan juga istimewa untuk para guru kita para abuya para umi ustaz-ustazah kiai nyai serta siapapun yang punya jasa yang membuka mata dan hati kita untuk mendapatkan ilmu ini Semoga yang masih hidup Allah berikan bimbingan dan taufik hidayah inayah dan maunahnya mudah-mudahan sampai husnul khatimah meninggalkan dunia ini dan semoga yang sudah mendahului kita mudah-mudahan Allah berikan ampunan yang seluas-luasnya Allah berikan rahmat yang sebesar-besarnya serta ditempatkan di tempat yang setinggi-tingginya amin Mudah-mudahan kita juga ya, mudah-mudahan kita sampai kepada derajat yang tertinggi yang Allah berikan. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan doa ini diaminkan malaikat untuk mereka dan untuk kita. Dan setiap kita mendoakan Allah atau para malaikat akan mengaminkan walakamitsluh dan kamu dapat seperti itu pula. Jadi berdoa itu tidak ada yang rugi. Khususnya Imam kita ash rahimahullah yang hari ini kita berupaya memahami apa yang telah beliau wariskan. Belum selesai Pak ya. Sifat rawi hadis hadis ahad. So hadis mutawatir ramai kan. Jadi hadis yang kalau perawinya orang perorangan. Tidak sampai pada derajat mutawatir yang meyakinkan. Nah, apa sifatnya mereka yang diterima? Apa spesifikasinya sehingga mereka dipercaya? Sudah kita ambil sisi pertama bahwa mesti sikah agamanya. Kita ulang perkataan beliau. La taqumul hujjatu, la taqumul hujjatu bi khabari al-khaasati hatta yajma'u umuran. Tidak diri tidak berdiri hujjah dengan hadis yang diriwayatkan orang khassa secara personil atau secara individual sampai hatta yajma sampai dia menghimpun mengumpulkan beberapa perkara yakni syarat-syarat minha ayakuna man haddatsa bihi thiqatan fi dinihi yaitu orang yang menyampaikan hadis itu yakni muhaddis perawi mesti siqah agamanya mesti siqah agamanya dan siqah agama itu disebut dengan istilah al-adalah al-adalah yaitu istiqamatu din wal muruah lurus agamanya dan terjaga meruahnya lurus agamanya terjaga meruahnya berarti kalau diambil jalan lain lurus nak lah. jalan lurus tu Al-Qur'an dan Sunnah. dinas siratal mustaqim salatan ladzina an'amta alaihim yaitu jalan orang-orang yang telah diberi iman siapa an nabiyin was-siddiqin was-syuhada'i was-shalihin itu jalannya para nabi dan nabi alaihi salatu wassalam nah kalau itu yang dia ikuti maka lurus jalannya tapi kalau dia ikut jalan selain nabi lurus Makanya orang yang menyimpang dari sunnah kepada apa? Non sunnah. Ya, Menyimpang dari sunnah ke non sunnah tidak mustaqim. Makanya para ulama menyebutkan salah satu sebab rawi itu tidak adil di antaranya adalah ha? Huh? non non sunnah non non sunnah. Tentu saja dalam hal ini Kita maklumi Dari mu'amalahnya Interaksinya para ulama Tentu tidak sama seperti kata Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah Atau Imam Az-Zahabi rahimahullah Dia katakan bahwasanya Beda antara oh, Dulu pelajaran kita masih ingat Masih lupa Alhamdulillah tidak apa-apa Di Akhidatul Salam Dia katakan bahawa Beda orang yang kafir asli orang kafir asli dengan orang yang dikafirkan sebab non nah, iya karena non sunnah itu kadang-kadang sampai kepada kekufuran kepada masih ingat pelajaran yang lalu yang namanya non sunnah itu bisa menyebabkan fasik bisa menyebabkan kafir kan sudah cerita contoh kemarin bid'ahnya orang jahiliyah dulu dari agama Ibrahim sampai menjadikan perantara-perantara antara mereka dengan Allah yang awalnya hanya keyakinan kemudian ujungnya berwujud berhala awalnya adalah keyakinan bahwa orang-orang soleh itu orang-orang dekat pada Allah lama-lama berubah wujud menjadi menjadi Patung dan berhala. Kan itu asalnya. Awalnya membayangkan meyakini orang-orang ini hebat, Lalu akhirnya mereka berubah sampai menyembah ber berhala. Walaupun keyakinannya tak berubah, ini berhala tak berguna. Cuman ini orang-orang saleh yang mendekatkan kami kepada Allah. Jadi Abu Jahal dulu juga menolak dia nyembah berhala. Kami ndak nyembah berhala. Yang kami sembah tetap Allah. Orang ini hanya perantara yang mendekatkan diri. Ingat hati hati itu Ustaz Kami tidak nyembah Aksi, tidak nyembah Habib dah. Cuma mendekatkan diri kepada hati-hati. Nah, Abu Jahal juga, juga menolak dulu. Subuhat Abu Jahal itu juga menolak. Dia tidak menyembah. Tidak nyembah itu. Cuma ini hanya media. Hanya wasilah. Nah, Allah Musta'an. Bapak kalau dibahas ni pasti tersinggung ya. Hah? Makanya jangan dekat-dekat yang seperti itu. Supaya enggak tersinggung karena memang tak ada Nabi mengajarkan, tak ada sahabat mencontoh kan? So, enggak ada sahabat itu kuburan Nabi dekat mereka. Kuburan Nabi, di mana? Di Madinah. Sahabat tinggal di mana? Di Madinah. Ada mereka setiap timbul masalah, musibah datang ke kuburan Nabi. Hah? Terus antum dapat dari mana? Eh dapatnya dari mana? Dari wali. <laughs> dari wali non non sunnah tadi. Nah. jadi ada ahli-ahli subuhan yang membolehkan itu tu masalahnya. Dan memang subuhan tu pasti ada orang hebat di belakangnya. Kalau tidak tidak jadi subuhan. Ya. Mesti orang hebat. So, semua subuhan dilancarkan oleh orang-orang orang-orang hebat. Jelas. Jadi istiqamatul lurus agamanya di atas Al-Qur'an dan sunnah. Kemudian yang kedua, lurus marwahnya. Tentu di atas kepatutan. Di atas kepatutan menurut masyarakat yang juga istiqamah agamanya. Yang juga isti karena marwah itu walaupun tidak dimasukkan secara sebagai agama, tapi orang yang marwah agamanya tak baik, marwahnya otomatis rusak juga pada umumnya sahih betul enggak orang yang marwahnya agamanya kurang bagus pasti marwahnya juga kurang terjaga karena memang yang membuat kita menjaga nilai-nilai norma-norma itu adalah nilai agama tadi pada asalnya sahih eh, alhamdulillah nah jadi marwa itu juga akan istiqamah dengan istiqamahnya agama pada umumnya lah. Jadi kaum muslimin muslimat dirahmati Allah. Taib. kemudian yang kedua, ini baru yang kedua, ma'rufan bis fi haditsihi. Yaitu dikenal selalu sidik dalam berbicara. Ini sidik dalam berbicara. Nah, Sebab orang mungkin sebagian orang menilai si fulan itu luar biasa orangnya agamis. Sah so, eh? Pandangan pandangan umum. Apa contohnya menilai orang agamis? Alhamdulillah salatnya lima waktu di masjid. Kalau berdoanya panjang. Bisa? Naam. Bajunya jubah terus pakai sorban pula sa nah. dan gampang menangis sah ya cuman kadang lisan nah ini lisan tidak sadiq tidak jujur pernah tuan, tuan menemukan yang seperti ini eh banyak pula ya bersorban lah awak segera ada aduh tapi rupanya aduh juga ada rajin ke masjid tapi pembohong ada astagfirullahalazim semoga Allah beri taubat pada kita dan pada nah ada bahkan kalau antum buat lihat nanti dalam biografi perawi ada juga walaupun tak banyak ada juga hafiz atau hafiz hafalan yang luar biasa lakinnahu yakzibul hadis tapi berdusta dalam dalam hadis dan kalau hipotesa sementara saya, saya bahwa antara berani berbuat non sunnah dalam agama sering berpengaruh pada kejujuran orang ya sebab apa sebab apa sebab berbuat dalam agama sesuatu yang tidak adi sunnahkan tidak ada syariatnya lalu antum berbicara itu sebagai bagian dari syariat Allah kan dusta juga dusta kan tentu antum terpaksa mencari dalil dan penguatnya kalau dapat dalil yang jauh sekali antum berdusta membuat pemahaman baru tentang dalil itu tidak ada ulama sebelum memahami seperti itu tapi antum memahami untuk dalil itu dan ini yang banyak suhat banyak suhat suhat Dalilnya sahih tapi tidak itu maknanya. Sejak zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in sampai zaman imam-imam yang empat tidak itu maksudnya. Tiba-tiba antum karena sudah terlanjur membuat syariat baru dalam agama harus dicarikan hujah dan dalilnya ah ketemulah ayat itu atau hadis itu. Jelas? Atau ada seorang rawi dari sisi kesalihan orangnya saleh ahli ibadah rajin baca Quran tapi dia rajin salat seperti Mesra bin Abdi Rabbih. dia melihat orang berpaling dari Al-Quran jarang baca Quran mungkin untuk zaman kita nya karena sering makan HP ya zaman dulu tidak ada HP kalau sempat dia lihat di zaman kini hidup dia zaman ini maka akan dia buat pula hadis-hadis palsu tentang ha HP gitu jangan supaya orang tidak pegang pegang HP lagi jadi dia dan lihat orang berpaling dari Al-Quran Dia banyak memalsukan hadis tentang Fadilat-fadilat surat Al-Quran Jadi 114 surat itu Tidak ada yang tidak ada fadilatnya Tapi hadisnya dikah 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 Jadi orang soleh Agamis Cuma masalahnya lisannya Lisannya Berdusta Maka kita kita belajar nanti dalam pemalsuan hadis, pemalsu hadis itu kalau saya membaginya ada dengan niat buruk, ada dengan niat baik. Niat buruk jelas az-zanadiqa, ahli-ahli kesesatan. Ini niatnya memang untuk merusak Islam orang-orang zindik, orang, -orang, orang munafik. Tapi ada yang niatnya ba? baik. Untuk apa? Untuk menyokong syariat ini supaya tegak. Orang nak lari dari Al-Qur'an aspa orang, rajin baca Al Quran. Ah, dibuat fadilat-fadilat ayat, fadilat-fadilat surat. Hasilnya? Hasilnya? Timbul gaya-gaya ibadah bah, baru. Yang hasilnya juga nihil. Kalau tidak mau dikatakan berdosa. Kita katakan kemarin kan? Nah, non sunnah itu kita bertahan tak pakai. Nah, <laughs> non sunnah itu bisa menyebabkan Bisa menyebabkan kefasikan atau ke kekufuran. Nah, ada yang menyuka. Makanya kita katakan tidak ada enam sunnah yang khas. Tidak ada enam sunnah yang khas. Asana. Semua perkataan ulama yang dipahami membagi itu, Allah alam menurut saya, ya, ini menurut saya. Anwar Antum tidak apa-apa. Kita beda pendapat aja dalam masalah ini ya. saling memahami aja ya jangan ya, marah <guruh> jangan marah menurut yang saya pahami mereka bicara tidak apa namanya yang dimaksud adalah non sunnah menurut bahasa sebab ketika sampai kepada sampel-sampel yang kita anggap sebagai bit titik-titik hasanah itu di buku mereka akan kita temukan sebagai sesuatu yang mungkar menurut mereka. Menurut kita, ha? Asana menurut mereka? munkar. Berarti mereka tidak berbicara dalam rangka menurut istilah syar'i. Dan itu yang saya pahami. Wallahu alam. Sebab sebagian mendefinisikan yang hasanah itu bila sesuai dengan sunnah berarti tidak tercela. Kalau sesuai dengan sunnah kan sunnah namanya. <laughs> Kenapa dipindah jadi jadi non Nah, sunnah. Kalau sesuai dengan sunnah, berarti sunnah. sunnah. <tuh> seperti kata ialah ismadu salam, dia katakan kalau sesuai didukung oleh dalil dan Quran, dan sunnah itu tidak tercela. Ya, kalau sesuai Al-Quran, sunnah kita. Ah, apa namanya? Ya, sunnah. Kenapa dinamakan dengan non Sunnah, makanya saya katakan kembali lagi ke buku-buku mereka nanti. Bala Izz bin Abdul Salam Imam Asy-Syafi'i maupun Imam An-Nawawi yang dari perkataan mereka banyak dipahami bahawa ada non sunnah yang hasanah kita akan temukan misalnya masalah ngirim Al-Fatihah menurut Imam Syafi'i apa namanya? Ha? Tak sampai berarti kan non, non sunnah menurut kita? non sunnah tapi hasan jadi subhanallah jadi demikian juga nanti perkataan Imam An Nawawi misalnya rahimahullah taala tidak ada musik Islami, Islami. Islam. <laughs> dia katakan tidak ada musik Islami tapi menurut kita bila liriknya bagus maka musiknya Islami Kalau liriknya buruk berarti tidak islami. ini tanggunglah. Sekarang orang baca Quran pakai musik. Orang salawatan pakai musik. Sebagian salawat itu mungkin semuanya. Allah Alam. Tapi sebagian yang sudah diteliti oleh orang-orang yang paham masalah dangdut Arab. Jadi rata-rata acara salawatan itu diambil iramanya dan juga sebagian liriknya dari dangdut Arab. Tahu dangdut Arab? Enggak tahu ya, enggak usah, enggak usah tahu lah. Nah. Tapi ada orang yang merilis itu. Dari dangdut Arab misalnya Ya Habibi Ya Nurul Aini. Ha? Itu lagu Ahmad Diab. Penyanyi Mesir terkenal. Dan iramanya, aransemennya sama dengan yang dilakukan oleh grup salawatan di kita. Musiknya mirip ya yang paham lah yang paham saya tidak tahu lah Tadi yang bilang seperti itu kalau dulu masa kami kecil kecil dulu sering lagu diputar lagu padang sahara ya asmarulatin sani ah artinya hitam manis <laughs> jangan lupakan <daku>. lagu <laughs> nah, itu lagunya di masjid mas iya menjelang azan <laughs> Kan ilama Arab itu dikira Quran semua itu masalahnya Nah balik sini kaum muslim Jadi ada Orang yang mungkin Dari sisi zahir keagamaannya Istiqamah Mungkin zahir Nguruhannya bagus Sehingga tidak sedikit Pula ulama hadis Yang mohon maaf dari penampilan awal Tertipu olehnya Tertipu oleh penampilan awalnya Misal di Jakarta, di di apa? Di, di, di Madinah dulu ada seorang rawi Abdul Karim bin Abi Yahya Al-Aslami. Imam Syafi'i tetap ke Madinah belajar kepada Imam Malik. Tentu akan ter, nampak banyak orang ahli ilmu juga di sana. Di antaranya ada, ada Abdul Karim bin Abi Yahya tadi. Al-Aslami. Melihat penampilannya Imam Syafi'i rahimahullah menganggapnya dia siqah Maka dia katakan haddada tsiqah. Maka kalimat as-siqa di hadis Imam Asy-Syafi'i ya harus diteliti kembali. Kecuali ada karina sebelumnya yang dia maksud adalah Malik atau sejenisnya. Jelas? Makanya nanti bab tausiq majhul diterima atau tidak. Orang yang tak dikenali siapa yang dimaksud tapi kalimatnya as-siqa. Ini ada tafsirnya nanti. Ya, kalau orang yang dikenal tidak berawatkan hadis kecuali dari yang siqah misal syu'bah misalnya Abdullah Mubarak atau Sufyan bin Uyayna ya kita kata terima tausiknya tapi kalau orang yang kadang siqah kadang tidak gurunya maka harus diteliti nah Imam Syafi'i rahimahullah terpesona atau terkesima melihat penampilannya penampilannya ya rajin ke masjid sahabat pertama terus kan baju jubahnya Masya Allah Penampilan zahirnya. Cuman karena yakzib. Kadang-kadang berdosa dalam hadis. Tujuannya? Tujuannya? Wih. Tujuannya baik. Ya, Orang-orang seharian seperti itu. Dikata tujuan buruk? Enggak. Dia bertujuan baik tetapi hasilnya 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 tidak baik. Buruk. Orang berbuat menambah agama, tujuan baik apa buruk? baik ya kalau dia orang muslim kalau zindik menafikan enggak tujuannya buruk nah ini yang baik-baik tujuannya ini tapi hasilnya baik atau buruk buruk karena niat tidak merubah sesuatu yang tidak syar'i kepada syar'i jelas ya saya berniat mencuri untuk menyelesaikan pembangunan masjid niatnya baik mencuri ya tidak saya berniat beribadah dengan cara yang tidak disyariatkan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Niatnya baik, hasilnya tak baik, tambah jauh. Maka kita lihat orang yang suka mengadang-adang agama disodorkan kepadanya syariat yang asli dia tidak terima, sah? Sah? Ya? Disuruh dia zikir seperti nabi. Oh, tidak mesti seperti nabi. Ah, berarti tidak mesti seperti nabi. Entah ikut siapa. Disuruh dia baca Quran seperti yang diajar kan dunia nanti berkembang, tidak mesti seperti zaman Nabi. Sah? Mau tidak dia terima? Tidak. Makanya semakin mengambil jalan lain, tidak semakin dekat kepada jalan Nabi, mesti semakin jauh, semakin menjauh. Jelas ya? Sudah jelas selesai pak? Belum belum baru masuk. Nah, jadi yang kedua adalah makrupan bersidik, mesti dikenal dengan sidik. Nah. dalam menyampaikan hadis. Nah sidik menyampaikan hadis di sini ada sifatnya sidik dalam pergaulan sehari-hari. Kedua sidik dalam menyampaikan hadis nabi rusak di pertama jatuh reputasinya menjadi mutahamil kejib orang yang tercatat berdusta dalam Pembicaraan umum Dalam bermasyarakat Pernah berdusta Disebut dengan Muttahamun bil kadhim Tertuduh Berdusta Ini hadisnya juga sudah Tereliminir dari awal Namanya Matrukul hadis Ada orang yang tercatat berdusta Memasukkan hadis Nabi tadi Walaupun orangnya Zahirnya sah Saleh Niatnya bah Baik. Baik Seperti Mesharabih Abdirabih tadi atau Nuh bin Abi Maryam mereka orang-orang saleh ahli ibadah cuman ilmu kurang dikiranya dengan mengarang mereka semakin Makin besar di sisi Allah tidak maka tercatat mereka orang pendusta walaupun niatnya menambah atau untuk menyokong agama ini ada dalil mereka mereka mesti punya dalil Karena hadis Nabi man kadzaba alayya muta'ammidan. Jadi kalimat alayya itu di mereka artikan dari sisi bahasa berdusta untuk menjatuhkanku. Lawanku. Kan ala di atasnya. Jadi ini dia di atas di bawah jadi. Sahih? Naam. Tapi kami la nakzib alayhi, lakinn nakzibu lahu kami tidak berdusta untuk menyudutkan Nabi, merendahkan Nabi. Justru untuk mengangkat agama Nabi. Nampak tak? Ahli subuhat tu pak, yang jolih jadi tidak jolih. Coba yang kan? Hadis Aisyah yang disepakati oleh sejak zaman sahabat oleh ulama man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fa raddun Siapa yang mengada-ngada dalam urusan agama kami ini yang tak termasuk bagian daripadanya ditolak. Jadi bagi mereka buat bid'ah yang bukan bagian agama, tapi kalau bid'ah dalam agama enggak apa-apa. Subhanallah. Itu bukan orang biasa, syekh besar rujukan kaum sufi di seluruh dunia. Iya, Habib pula. Iya. Nabi terkendal, mau tahu namanya? nanti antara enam keturunan Nabi itu. Oh. Iya, saya dengar langsung dari video beliau. Jadi kalau bid'ahnya di luar agama ditolak, tapi bid'ahnya dalam urusan agama di diterima. Sebab Malaysia, <laughs> Malaysia minhu yang tidak termasuk urusan agama. <laughs> Coba yang bisa memutar balik fakta. Makanya akan heran kalau kan ba innakulla biradhin dhalala Akan lebih mudah lagi. Tidak semua kullu itu bermakna oh umum. Tidak bermakna umum. Oh. Sebentar, berat kaji dikit ya. Ini pagi-pagi ini harus enggak berat sedikit supaya sarapannya enak nanti. Nah, iya. Hey jadi kalau muslim-muslim Masuk sini ya. Memang sebaris ini, tapi lepas sebaris ini banyak. Insyaallah mudah lagi Pak insyaallah. Kalau enggak tahu apa nah, ya. Ini salah sendiri kita milih hari ini. Saya sudah diwanti-wanti dulu senior saya, guru saya. Kenapa risalah kau bacakan sulit bahasanya katanya. Saya bilang saya suka yang sulit-sulit. Iya. -sulit. Dulu ya. terlambat ke Madinah dua bulan setengah semester. Dipaksa untuk persiapan bahasa, tidak mau saya harus kuliah langsung. Sulit katanya, saya suka yang sulit. Nanti kamu tidak lulus, tidak pernah tidak lulus. Insya Allah Kalau lu tidak lulus, dipulangkan ke mana? Ke rumah ke orang tua. Nah, kalau kurang ke rumah tua, apa salahnya? Tidak apa, apa. Tapi ingat, Insya Allah saya tidak akan apa pun. Nah, jelas dia suka yang sulit-sulit ini. -sulit. Tapi kan mudah kan kan? Kan mudah kan? Kan istiqamatul din sudah, istiqamatul mura'ah sudah, sekarang istiqamatul lisan, yaitu istiqamanya li, lisan. Nah, jadi memang untuk hadis itu tidak bisa disamakan dengan pembawa berita manapun. Kan orang sekarang ketika bicara hadis ahad kemarin kan masih lupa tuan-tuan dari awal kan sudah kita berikan mukaddimah. Orang nak menyamakan berita yang dibawa oleh ahli hadis dengan berita yang dibawa oleh ahli dunia dalam berita <laughs> kalau itu untuk sama kan begitu iyalah mereka mohon maaf orang sekarang bawa berita nak berita baik nak berita buruk umumnya cari cari apa nih jadi gaji penghasilan ada orang cari makan untuk menebar dengan menebar berita menebar berita buruk soalnya Apalagi dengan sistem apa sekarang YouTube yang apa istilahnya yang youtuber, kalau semakin banyak apa namanya followersnya, likersnya, subscribersnya, honornya nak, penghasilan naik. Makanya berita yang terbaik adalah berita yang ter yang terburuk, yang membuat orang kadang terpuruk. Sah? So, Kebetulan? Tidak mungkinlah disamakan dengan ahli-ahli hadis yang mereka rela berangkat dari Madinah ke Mesir dua bulan pergi dua bulan balik untuk satu hadis sampai di sana suruh istirahat dulu lah, dulu saya datang bukan untuk istirahat cari hadis pulang lagi bayangkan bukan untuk istirahat tidak mungkin di sana kan kita yang pergi penelitian misalnya penelitian ke mana ke istana siak lah misalnya kan yang dicari dulu foto foto selfie, Bukti fisik. Makanya teman saya semalam dari Aceh, Dr. Yusran. Nah, dia minta dipoto supaya ada bukti fisik saya datang ke Riau katanya. Nah, sekarang datang lagi dia bagi ini Dia sebenarnya dokternya di usul fikir ini. Ya, yeah, kalau tak lambat datang saya suruh dia datang dia mendampil. Ini di Komunisul Masyarakat Allah. Masya Dulu lama dengan saya di Madinah dulu pak, sahabat saya, guru saya. Cuma dia lebih kecil dari saya itu aja masalahnya. Umurnya lebih muda. Nah. Jadi kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Kadang nak minta bukti fisik. Kalau gitu kalau nak cari yang fisik badannya saya memang <laughs> <laughs> kalau masa kampung kan fisik itu kan padat badannya. Ini kaum muslimin. Cari bukti fisik dulu, foto, dokumen-dokumen yang penelitiannya urusan. Nah, Enggak sama. Ali hadis tak perlu bukti <laughs> yang seperti itu. Kalau orang cari hadis tidak isi yang dicari, bukan kulit kulit-kulitnya. Sama juga sekarang kita ngajar pun lebih banyak fokus pada kertas-kertas. Laporan ini, laporan itu, laporan ini, laporan itu. Sehingga dah masuk pula kuliah orang lagi belum juga selesai <laughs> nyusun kertas-kertas. Itulah prestasi kita hari ini. Semakin banyak kertas yang disusun semakin Semakin hebat kita, gitu. kadang-kadang di masa kuliah pun masih suka sibuk dengan kertas. Jadi tugas guru dosen hari ini lebih banyak menjadi admin, jadi kerjanya administrasi, risiko karena sertifikasi. Nggak diurus, nggak keluar sertifikasi. Iya, <laughs> jadi <laughs> <tuh> <tuh> Allah mustahil ala kuliah, tinggalkan itu. Jadi mereka istiqamatul lisan bisidqi. Kita sambung. Hah? Enggak usah lah ya. Baik. Jadi ma'ruf bisidqi. Karena memang ma apa namanya al-khabar ini kan hadis. Hadis itu kan berita. Berita itu andalan utamanya pada Kejur, kejujuran. Makanya kita kalau dalam hadis dilihat siapa yang menyampaikannya memang harus. Tak berlaku unsur ilmu kala la kana. Tak lihat kepada apa yang dia katakan bukan kepada siapa yang. Tak kalau hadis tak. Karena ini berita. Antum tak mungkin percaya berita yang penting. Apa misalnya berita penting? Hmm. anak anda di diteri, dite, tidak diterima kuliah penting tidak penting tidak mau antum terima dari siapa saja enggak apalagi lebih penting pula. nah, lamaran anda di, <gulia> diterima itu <gulia> penting tidak eh tidak mungkin atau kalaupun antum terima dari orang, orang yang diragukan antum pasti cari klarifikasi sah Kalau sekarang kan zaman telepon nih. Sah Tinggal telepon. Atau kalau malu nelpon langsung, telepon kawan. Tolong tanyakan dia. Ya. Jadi begitu. Nah, mereka melihat tidak ada yang lebih penting di saat mereka kan orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang punya tanggung jawab agama, iman. Maka mereka kalau mendapat suatu hadis, mereka tidak sembarangan. Harus diteliti ke agar akarnya. Ada cerita kepada antum ketika Syu'bah bin Al-Hajjaj rahimahullah yang disebut dengan Amirul Mukminin dalam hadis. Dia di Basra, pertama Mercedes di Basra. Karena di zaman sebelumnya aman-aman kan, tapi setelah banyak lahir aliran-aliran non nah, <Suluh> ha, ada juga imbasnya non sunnah ini kepada kepada kejujuran dan ketidakjujuran orang dalam hadis. Ketika lahir aliran-aliran non sunnah mulai diperiksa lagi. Sebelum lahir non sunnah nak perlu diperiksa karena orang jujur semua. Tapi setelah lahir non sunnah mulai orang mulai orang nak jujur. Jelas ya. Maka kalau mau jadi orang jujur jangan jadi non. <laughs> jangan dekat-dekat non sunnah. So non sunnah itu tidak. Tidak jujur. Sebab kata Allah dan Rasul begini dia bilang tidak begini. Berarti tidak jujur. Jelas. Nah, orang jujur itu membenarkan dari Allah dan Rasul, menaati dari Allah dan Rasul, menghindari dilarangan Allah dan Rasul, meneladani yang datang dari Rasul. Jadi dia tidak mungkin membandingkan pendapat si fulan dengan sabda Rasulullah SAW. Nah, mereka ketika menerima hadis Nabi Ali sallallahu alaihi wasallam enggak mungkin sembarang menerima. Sebab ini bagian dari agama, agama yang dibangun di atasnya halal haram. Iman kufur, tauhid syirik. Enggak mungkin enggak sembarangan. Kalau muslimin dan muslimat maka periksa. Nah, Syu'bah menerima sebuah hadis dari Syekh di suatu daerah di Irak. Dia cari Syekh itu karena orang hafiz kan tahu dia yang mana yang ganjil kan. Kalau ibaratnya hadis di Basrah ada 10 ribu, dia hafal semuanya. Tiba-tiba ada hadis dari di Basrah, ulama Basrah sebuah hadis yang dia tidak hafal. Kan mudah mendeteksinya. Karena siapa yang tahu yang benar, tahu mana yang? Ini rumusnya. Kalau antum hafiz semuanya, ada ada rumus baru. Tentu antum aneh. Sah? Tapi dia sebagai seorang ilmuwan, tidak mengatakan ini dusta langsung tidak. Tapi nalar apa? Insting itu sudah ada. Maka dia cari Syekh itu ke rumahnya. Dapat berita sudah berangkat haji. Akhirnya Syu'bah bersiap pula berangkat haji nyusul. Sampai di Mekah dicari-cari tidak ketemu. Kan orang ramai kan? Cari tidak ketemu. Tiba-tiba dah dapat pula berita dia sampai ke dan menuju Madinah. Dia kejar lagi ke Madinah sampai Madinah dah berangkat pula kembali ke ke Basrah, cari ke Basrah, eh, ke Kufah, cari ke Kufah nak ketemu sampai ke Baghdad, hari ini sampai lagi ke Basrah. Tak <tid> dok, kau duit, bukan dekat itu. Namp; berbulan-bulan sampai di Basrah, sampai di Nause, dia dapatkan Syekh sedang marokarok, kenapa namanya uh, keledainya, seperti nak bawa makanan, ternyata, wah, tak ada makanan apa istilahnya itu PHP <laughs> jadi makanya kalau orang yang suka mem PHP jangan <laughs> <laughs> jangan percaya serius ya nah tidak bisa dipercaya lagi so zamannya zaman P PHP zaman tim sukses zaman tim sukses kaum muslimin dan muslimat di rahmati Allah akhirnya yes, sih tidak terima hadis ya yeah. Tidak terima. Padahal yang dia PHP, keledai. Keledai. Apalagi yang mem-PHP? Ma? Manusia. Manusia. Jelas ya? Ya Pak? Makanya saya mohon maaf. Ini mazhab saya ya. Tonton, -tonton mau ikut urusan tonton, tonton. Saya tidak percaya lagi dengan orang yang suka mem PHP meningkatkan ekonomi dan sebagainya saya tidak percaya. Tapi kalau dia saya berjanji untuk jujur mungkin saya percaya. Selama ini saya tidak jujur sekarang saya mau <laughs> mau berubah. Nah, itu mungkin saya percaya. Tapi kalau na ekonomi meningkat sekian persen. Kayaknya tidak ada yang berhasil satu pun ya Bang ya. Iya. Saya sebut dia yang lama aja lah dulu zaman Pak Mendiang rahimahullah. Pak Soeharto Memang naik 65% per tahun tapi utang naik 11.000% 6,5% naik ekonomi tapi hutang naik 11.000% ada hah? ada guna sampai kini menderita kita buatnya jadi oleh sebab itu Allah tak suruh kita menjamin rezeki kita karena rezeki dia yang jamin tapi disuruhnya kita beramal dan ber kerja yang halal dan tambah legal halal dan legal Allah mustahil sehingga tidak ada nanti antum mencari berita buruk untuk dapat rezeki bah rezeki baik orang kan sekarang banyak mencari berita terburuk untuk dapat rezeki Allah mustahil makanya acara yang paling tinggi ratingnya di televisi gosip. acara riba. Acara riba. Sahih? Hah? Padahal riba dosa kecil dosa besar. Dosa besar. Asal ada isu memburukkan orang itu paling laku. Berarti mental kita mental mental tidak istiqamah. Tidak istiqamah. Jadi sudah satu istiqamah agama, dua istiqamah Marwah. Ini eh, marwah, harga diri, martabat. Ketiga, istiqamah lisan. Harus ma'ruf bis sidiq. Sidik. Sidik. Kan salah satu sifat nabi adalah sidik dan pewaris nabi mesti bersifat sidik. Kalau dia tercatat tidak sidik, maka kita katakan kita eliminir dia dari riba riwayat ini. Berarti dia tidak pewaris yang sah. Tidak pewaris yang yang sah. Kan ada pewaris yang sah, ada pewaris yang yang tidak sah. Nah, cuman kan ahli orang-orang yang dusta itu kadang-kadang sekali-kali benar juga ya. Nanti kita bicarakan pada bab selanjutnya insyaallah. Insya tapi hukum asalnya orang yang dusta dicuri curiga. tapi kan ada hadis lain yang yang sahih yang tidak dusta, yang dusta kita tolak, yang ini kita terima. Karena itu tidak perlu juga. sah? So, Karena menerima khabar orang pendusta, menaikkan rating dia. So, baik. sekiranya sampai sini lah dulu, Pak. Cukup dah, ya? Eh, cukup dah dulu. Terima kasih dan mohon maaf. Dan bermanfaat. Tak panjang, tapi berguna. Wa bilai taufiqul hidayah. Subhanakallah bihamdika. Asyadu an la ilaha illa astagfirullah alaihi wa ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat barang siapa yang beramal untuk akhiratnya Allah akan cukupkan baginya urusan dunia saya ti zamanun ala nasi asabiru fihim qalqabit al akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang bara api